Үтүө күннэн күндү доҕоттор, эһиги акцент биэриини көрөҕүт, студияҕа үлэлиибин, суруналыыс Елена Потоцкая. 2020 сылга Бүлүү улууһун Тылгыны нэһилиэгин олохтоохторо нэһилиэктэрин 100 сылын бэлиэтиэхтэрэ. Бу суолталаах тэрээһиҥҥэ кинилэр эрдэттэн бэлэмнэнэн эрэллэр. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр олохтоох дьаһалта баһылыгын солбуйааччы Христина Васильева. Христина Дмитриевна Васильева 1965 сыллаахха ахсынньы 15 күнүгэр Бүлүү куоратыгар төрөөбүтэ. 1980 сыллаахха Тылгын аҕыс кылаастаах оскуолатын бүтэрэн Бүлүү педучилищетыгар үөрэнэ киирбитэ. 1984 сыллаахха училищены бүтэрэн баран төрөөбүт Тылгынтыгар алын сүһүөх кылаас учууталынан үлэлээбитэ. 1988 2003 сылларга уус-уран айар кылаас преподавателэ. 2016 сыллаахха Российскай Федерация Президенин иһинэн судаарыстыбаннай сулууспа уонна норуот хаһаайыстыбатын академиятын бүтэрбитэ. 2012 сылтан Тылгыны нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии баһылыгын солбуйааччытынан үлэлиир. Христина Дмитриевна, биһиги бу эһиги улускут нэһилиэккитигэр бу 100 сылгытын бэлиэтииргит туһунан кэпсэтиэхпит бүгүн. Мин бэҕэһээ ити Дьокуускай куоракка олорор Тылгыныттан төрүттээх дьоннор түмсүүлэргэ сылдьаммын бэт элбэх интэриэһинэй бэлиэтээһиннэри оҥордум, наһаа үчүгэй кэпсэтии буолла. Мин онно ити саамай бэлиэтии көрбүтүм диэн эһиги сыл аайы 5 тыһыынча бэйэҕит тыыл бэтэрээннэригэр, сэрии оҕолоругар көмөлөһөр эбиккит дии. Бу үрдээх үчүгэй тэрээһин, бу туһунан кэпсиэҥ буолаары уонна хантан эһиги үбүлээһини булаҕытый? Үтүө күнүнэн отон тибэҕэһэ мунньахха кырдьаҕастарбыт махтанан эппиттэрэ отон биһиэхэ эмиэ үчүгэй баҕайы ити үбүлээһини биһиги 2013 сылтан көрөбүт. 2013 сылтан сэрии сылын оҕолоругар тыыл бэтэрээннэригэр Кыайыы бырааһынньыгар биэстии тыһыынчаннан материальнай көмө оҥоробут. Онтон Кыайыы үбүлүөйдээх сылларыгар сүүрбэлии тыһыынчаны биэрэбит хас биирдиилэригэр. Бу манна биһиги оттон Дэһиниэк Сэбиэтин депутаттарын кытта сүбэлэһэн бараммыт бэйэбит бюджеппытыгар единовременнай материальнай көмө быһыытынан көрүнэбит. Оттон Бүлүү улууһугар бу биһиги нэһилиэкпитигэр бу соҕотох биһиги эрэ биэрэбит эбит. Отон төһө отон Саха Республикада үрдүнэн эһигэрэ буолуо Төһө тыыл бэтэрээнэ баарый, төһө сэрии оҕолоро баалларый? Бастаан аҕалыырбытыгар 2013 сылга 26 киһи туһанар этэ. Бу өҥөннөн ото кырдьаҕас дьон барахсан олох хаамыытынан атын сиргэ бараллар. Онон билигин холобура 19 эрэ киһи туһанар билигин бу өҥөннөн. Ол аата эһиги нэһилиэк бюджетигэр бэйэҕит үп көрөн уурунар буоллаххыт бэйэбит бюджеппытыгар көрүнэбит. Үрдээх үчүгэй эбит. Аны ити дьаһалтаҕа эмиэ үрдээх үчүгэй общественнай тэрилтэлэри түмэр эмиэ анал специалиһы көрбүт эбиккит. Ити быйылгыттан ыла да? Ити анал специалист диэн отон арыы сыыһа соҕус дьаһалта иһигэр үлэлиир дьаһалта ото дьаһалта үлэһитэ Лариса Степановна Кириллина биһи ведущий специалистпыт. Кини былырыҥҥаттан холобура дьаһалта иһинэн координационный совет диэн тэрийбиппит. Бу координационный совет дьаһалта иһинэн үлэлиир уонна бу сэбиэккэ оттон нэһилиэккэ баар общественнай түмсүүлэр бары онно киирэ сылдьаллар. Эр дьон сүбэтэ, иэйэхсит эбээлэр түмсүүлэрэ, эдэр ыччат түмсүүтэ, спорду сэҥээрээччилэр түмсүүлэрэ итинник аахтахпына отон Ол ата сүрүннүүр сүбэ сүрүннүүр сүбэ курдук ону оттон бу Лариса Степановна салайар кини салайар Ол общественнай тэрилтэлэр сүрүннүүр сүбэ хайдах түмэр кинилэри Общественнай тэрилтэлэри сүрүннүүр сүбэ оттон основной үлэлэрэ мунньаҕынан быһаарыллар буоллаҕа дии сүбэ быһыытынан. Ол гынан баран манна биһи дьоммут үөрэ-көтө үчүгэй баайытык бэйэлэрэ идея бөҕөтүн аҕаланнар, түмсэннэр, мустаннар, бары бииргэ былааннаннар. Мин көрдөхпүнэ уонна хайдары биир санааннан үлэлииллэр. Ол үчүгэй баҕайы көрөргө. Ол иһин буоллаҕына элбэх ситиһиилээхтэр дии саныыбын, элбэҕи кыайаллар уонна биһиги үлэбитигэр дьаһалтаҕа дьахайын көмөлөһөллөр. Аны ити кэпсэтиибит сүрүн вопростарыгар киириэххэ ити проблемнай вопростары бэҕэһээ быһаардыгыт ити заправка туһунан бэт уһуннук кэпсэттигит ити туох баалса сырдат эрэ баһаас туох вопрос Дьоннорбут эмиэ сөпкө этэллэрсэ бэҕэһээ даҕаны эттилэр дии этилиннэ дии уонтан тахса сыл заправканы туруорустубут диэн. Уонтан тахса сыл нара түтүгэр Тылгыны нэһилиэгэр Туймаада нефть заправката үлэлээбитэ баар этэ. Самай уһук нэһилиэк буолла. Самай отон Бүлүү улууһун биир самай кытыы нэһилиэгэ. Улуустан холобура биһиги 190 километр ыраах сытабыт улуус киниттэн. Онтон холобура бу куораттан Дьокуускайтан 800 километр кэриҥэ ыраахтабыт. Онуттан ити заправка проһолох сүрүн отон проблемный вопроспут куруук оттон нэһилиэнньэ туруорсар. Ону билигин холобура бу күһүҥҥү быыбарга талыллыбыт баһылыкпыт Иванов Егор Афанасьевич талыллан баран бастакы биир соругунан заправка боппуруоһугар күүскэ үлэлэстэ. Онуттан син бэйэбит күүспүтүнэн кыайан эрэбит дии саныыбыт, олохтоох нэһилиэнньэ онтон үөрэр. Ону баһылык холобура позицията маннык күүлэт түбэтин, ону күүлэт түбэтигэр холобура түөт кытыы нэһилиэк. Дьоно бары туһанныннар диэн ортоку ити транспортнай схематынан бары таарыйан ааһар сирбитигэр бастакы күүлэт нэһилиэгэр оттон заправка арыллара ити эппитим курдук син быһаарыллан эрэр. Онон арыллыаҕа диэн билигин эриллэхпит. От ити уу турбатын эмиэ үчүгэй бэлиэтээтилэр ити ол эбэһээтинэ суунаары дуһайыҥҥы кэмҥэ душтанаары да буолбатах именно бу биһи оҕуруоппут аһыгар ити туһанаарыбыт бэйэ продукциятын таһаараарыбыт диэн эмиэ үчүгэй баайдык эттилэр дии уу турбатын туһунан эмиэ эмиэ бэйэҕит үбүнэн көмөлөһөн эрэллэр эбит дии олохтоохтор. Итиннэ маннык диэммин этиэхпин баҕарабын. Водопровод диэн оттон кырдьык нэһилиэнньэҕэ туһалаах баҕайы. Это сууну иҥин эрэ буолбакка ыал экономиката тупсуохтаах, ас оҕуруот үүннэринэн, атын үлэлэри арыйаан игин диэн сөп. Онон да тибэҕэһэ Николай Степанович Афанасьев бэйэбит биир дойдулаахпыт үчүгэй баайтык эттэ дии, оҕуруот боппуруоһун күскэ туруорунуҥ, тыырыныҥ, саҥа көрүҥнэри үлэлэри киллэриҥ диэн. Ото дьаһалта биһиэми итинник сыаллаах-соруктаахтык үлэлиибит. Ото манна уонна эбиэттэхпинэ бу водопровод киирэригэр биһи биир дойдулаахпыт Николай Афанасьев олох күүскэ көмөлөстө биһиэхэ. Онон бу эфиринэн туһанан мин эмиэ киниэхэ махтаныахпын баҕарабын. Бу номнуо уже баран эрэллэр диэтигити турбалар атласпыттар. Быйыл киирэр. Оны олохтоохтор бэйлэр эмиэ хаччынан көмөлөһөллөр эбиттэ. Итиннэ буолана проектпыт быһыытынан оттон сорох сирдэргэ уу ситимэ кыратык тиийбэт. Сөп онон холобура биир километр курдук турбаны эбии бэйэбит буллубут. Онуттан олохтоох нэһилиэнньэбит өйдүөҕэ дии саныыбын. Итини сороҕун дьаһалта өттүттэн, сороҕун нэһилиэкпит бэйэлэрэ кыттыһан төлөһүөхпүт. Онон холобура хас биирдии ыалга барытыгар тиэргэҥҥэ тиийиэҕэ. Оны ити нэһилиэк бочуоттаах олохтооҕо диэн этиигитин эмиэ кырдьаҕастар олус сөбүлүү иһиттилэр. Итини саҥардан биэрэр эбиккит. Ити баар эбит уруккуттан. Ол гынан баран эһиги эмиэ интириэһинэй баайтык саҥа сүүрээннэри киллэринэр эбиккит. Тугуй холобура ити? Нэһилиэк бочуоттаах олохтооҕо диэн оттон биһиги нэһилиэкпит хаамай үрдүкү наҕараадата буоллаҕа дии. Киһи төрөөбүт дойдутугар кылаатын, патриот санаатын, дьоҥҥо үтүө суобастаахтык элбэх үчүгэй оҥорбутун иһин ылар наҕараадата. Ону быйыл депутаттарбытын кытта сүбэлэһэн бараммыт балаһыанньаҕа кыратык уларытыы киллэрбиппит. Уонна оттон бэҕэһээ эттим дии, итиннэ холобура туох диэн буолбута. Биһиги нэһилиэкпитигэр бочуотта Тылгыны нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо диэн званиены ылбыт киһиэхэ 25 тыһыынча единовременный көмө оҥоһуллуох көмө буолбатах оттон выплата оҥоһуллуохтаах. Бастакы биир төгүллээх. Уонна оннук же холобура хамыыһыйа холобура ирдэбилэ эмиэ күүһүрэр кандидатуралары көрөөһүҥҥэ. Ол ата хыл аайы биир аттуу или бочуоттаах тэрээһиннэргэ улахан тэрээһиннэргэ биир аттуу итини. Балаһыанньа быһыытынан оттон ыһыахха национальнай бырааһынньыкпытыгар ыһыахха туттарыллар диэн сылга үс киһи ылыан сөп. Ол гынан баран хайаан даҕаны бу үс киһи ылыахтаах иҥин диэн буолбатах. Сорох сылайы диэн буолбатах. Сылайы диэн буолбатах. Дьон аха турурсан, аха бу киһи сөптөөх кандидатура диэн киллэрэн ону көмүскээтэхтэринэ, уонна депутаттар быһардахтарына. Уонна тибин мин көрдөхпүнэ даҕаны иһиттэхпинэ ити үгүс киһи сэргиэҕэ диибин нэһилиэк бочуоттаах киһитэ диэн бу нэһилиэгин аатын дорҕоонноохтук республикаҕа, Арассыыйаҕа ааттаппыт эмиэ бочуоттаах аатын иҥэрээри сылдьар эбиккит Аха, бочуоттаах киһитэ диэн наһаа элбэх нэһилиэк аайы баар буоллаҕа диэнник дьоннор. Бочуоттаах киһитэ диэн арыы ити атыннык этилиннэ, ити знак буоллаҕына дьиҥнээх официальнай аата Тылгыны нэһилиэгин киэн туттуута диэн. А, киэн туттуута. Бу знак оттон олохтонно, ону билигин холобура официальнай символиката эҥин оҥоһуллан баран ото бу сылтан эмиэ нэһилиэнньэттэн киирбит этиилэринэн холобура эдэр да дьоннорбутугар, ситиһиилээх дьоннорбутугар бу маннык киэн туттар ыччаттарбыт, олохтоохторбут диэн ити анал знак туттарыллыаҕа. Бу биһини истэн олорор истээччилэр эмиэ итини болҕомтоҕо ылыахтара дии саныыбыт нэһилиэктэр баһылыктара дьаһалталара да уонна өссө биир геральдикаҕа болҕомтоҕутун уурар эбиккит бэйэҕит былаахтааххыт дуо гимн оҥорор эрэр эбиккит нэһилиэккит Биһи нэһилиэкпит оттон былаахтаахпыт, официальный былаахтаахпыт, официальный символбут. Ону биһи былаахпытыгар сахалыы талах ат ойууланан турар. Оттон ити ис хоһооно эмиэ манныгы туоһулуур. Тылгыны сирэ-уота баай баҕайы киэҥ нэлэмэн ходуһалардаах республика даҕаны өссө биир үчүгэй ходуһалардаах нэһилиэк буолуо. Билиги оттон манна даҕатан эттэхпинэ биһи нэһилиэкпит республикаҕа страховой оту элбэх оттоон республиканы даҕаны улууһу даҕаны үгүс сылларга бу от суох кэмигэр элбэхтэ көмөлөспүт нэһилиэк. Онон уонна сылгы байдаахпыт дьоммут үксэ сылгыннан дьарыгыраллар сылгы ахсаана отон элбээн эрэр онон символбыт итинник. Онон гимнмыт суох ол иһин отто бу быйылгаттан нэһилиэк гимнын төрүттээрибит, олохтоорубут конкурс биллэриэхтээхпит. Кулун тутар ыйга ити конкурсуттан биллэриллэн, хамыһы эмиэ быһааран олохтоох бэйэбит автордарбыт кытталлара буолуо диэммин баҕарабын. Холобура, айар дьоннордоохпут кыттыахтара диэммит эрэнэбит. Христина Дмитриевна, уонна ити биир Саха Республикатын түүлээх бырааһа Феодосия Иванова бэт интириэһинэй эмиэ боппуруоһу туруоруста ити балыыһа тутуутун туһунан ити туох балыыһаны киниэттэ? Итиннэ мин манныгы оттон этиэхпин баҕарабын. Биһиги Күүлэт түбэтэ ити отон республика барыта билэр Роскосмос көтүтэр ракеталарын чаастара түһэр территорията буолар сөп. Онуттан Феодосия Василий Гаврильевна тугу эттэ бу дьон оттон доруобуйата иһин биир ханнык эрэ бырыһыанынан эмсэҕэлиир. Бу манна айылҕаҕа даҕаны оттон иһин биир уруон оҥоһуллар буолуохтаах кыра да буоллар сөп. Ону буоллаҕына туох диэн этэр кини дьон үксүгэр ити ракета эрэ дьайыытыттан буолбатах хэп дьон үксүгэр тыа сирин киһитэ доруобуйатын көрүммэккэ вовремя көрдөрүммэккэ олох ыалдьан бүтэн баран балыыһаҕа манна Якутскайга кэлэллэр диир сөп ол иһин була кини оттон итини били мониторинг оҥоһуллан үчүгэй официальный анализтар оҥоһуллан миэстэтигэр онно киһи барыта спокойно күүлэт түөт нэһилиэгэ барыта биир сиргэ мустаннар көрдөрүнэннэр бу официальный анализтар оҥоһулуннар диэн этэр. Отут ыраах баҕайы бөһүөлэккэ хайдах нэһилиэккэ тии табыллыаҕай? Отон Роскосмос иин курдук ити улахан корпорациялар кыттыстахтарына итиннэ биһиги бэйэбит бүттэн күүскэ итиннэхпитинэ отон кыыллан хөбө уулу диэхинэбин. Чэ ити хуолталаах бүүрө поруһами толорар дьэребиккит. Уонна хибээскит олох мөлтөх эбит. Ити Билайн вышкаларын хаһан баҕарар вышканы туруорар кэмнэригэр тэҥҥэ туруорааччылар ди Билайны киллэрэргэ Эһиэнэ Ростелекомҥа холбонон турар эбит. Биһи оттон нэһилиэкпитигэр итинник туруоруллан хаалбыт анал Билайн вышката суох Ростелеком вышкатыгар онно холбуу отон оборудованиены туруорбуттар. Ону Онуттан нэһилиэк сибээспит мөлтөх диэн этинэрэ сөп. Сибээс кырдьык мөлтөх. Хөп Христина Дмитриевна, эн үрдээх үчүгэй бүгүн интэриэһинэй баайы кэпсэтиибитигэр кэлбиккэр истиҥник махтанабын. Манан биһиги биэриибит бүтэр. Эфиргэ көрсүөххэ диэри.